И ламаз ца дар бахьана ду хьуна, и шайтӀа эца лайна тӀехь толар. Тахана дӀадуьйла вай, ва жин чу даьлла, ва хӀун дина, сихьр лелийний те, суна хӀумаш лелийна, массо а гонахьа мел волу лулахо, массаьрца вон ойланаш а кхоьллина, ацо йина хир ю суна, ацо цхьа хӀума кхоьллина хир ю суна, бохуша, массаьрций а и васвасаташ тӀехь дӀа а юьйлалой, цхьа хьайле довла вай, дӀахьаьжча хенахь, е латахь ламаз деш ца хуьлу. Къаьсттина зударий хьалоцу вай. Ва суна жин дай, ва суна холам бай, ва суна бала бай, ва суна наб ца кхети. Вай деш ламаз ца хилча, фард лийчар тӀера доккхуш ца хилча, бала муха ца хуьлу тхуна? ХӀун бала бан беза цуьнга тхуна? Цуьнан са бӀаьрза ма дина цо. Цуьнан шен кийрахь долуш долу са бӀаьрза ма дина цо. Боьха леларций. ТӀаккха цундела бала хуьлу-кх, тӀаккха холам хуьлу, легаш лоцу, са а лоцу, кхидерг хуьлу, кхин цуьнан тӀе и жин шен луъучу хенахь цуьнан чу а долу, шена луъучу кепара цо и хьийза а во, шена луъург цунна тӀехь цо да а до. Бан жиний бехк ма бац иза. Вай бехк бай иза. И жин чу далийтина, оццул ша бехъелла, оццул ша бехвелла, оццул ша Делах гена валар, ша ма ву и бехке. Цундела ламаз ца деш волчунна хуьлуш долчу зенашех ворхӀалгӀа зе ду хьуна и шайтӀанаш, и жиннаш цунна тӀехь толар. ومن العقوبة التي تلحق تارك الصلاة. Оцу ламаз дуьтуш волчунах, цунна хуьлуш хила болуш болу бекхамашех, ирчу бекхамашех ду хьуна уггар кхераме дерг. Уггар кхераме дерг ду цунна. И хӀун ду? سوء الخاتمة. Декъаза тӀаьхье ю-кх. Ийман чохь воцуш кхалхар иза. Цул а кхераме хӀун ду? Цул а кхераме хӀун ду? والمعيشة الضنكة, ша дуьнен чохь вехачу хенахь бӀаьрзе волуш, синтем боцуш, цхьана а хӀуманах марзо йоцуш, бӀаьрзе а, къизе а вахар ду-кх. Ламаз дуьтуш волчунна хуьлуш болу бекхам. Сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. Ша хьехаварх, шен динах дӀавирзинарг мила валахь а, шена ламазаш дарх дӀавирзинарг мила валахь а, шена Ӏибадат дарх дӀавирзинарг мила валахь а, цуьнан ду хьуна бӀаьрзе, къиза дахар хир ду цуьнан, боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Готта дахар хир ду цуьнан. ونحشره يوم القيامة أعمى, кхана долчу къематдийнахь бӀаьрса доцуш хьа а валор ву ша иза, боху.